Lom zem tiag tiag li na hnub no. Thiab txawj lom zem tiag tiag. Noj fawm thiab noj qaub taub ntoo thiab. Yuav mus noj fawm. Kuv cov tij sawv daws tuaj koom peb, peb yuav tsis muaj ib tug tsim nyog tias yuav tso sawv daws los noj, tab sis twb tsis paub lawm no, los ntawm no xwb na, fawm muaj, kua muaj. Leej twg hais tias paub hais tias tshaib plab lawm ces los ntawm no na. Peb tsis tau hais tias yuav tuav leej twg npe na, cov kwv cov tij leej twg tuaj tam sim no, leej twg hais tias tshaib plab no los los ntawm no na. Peb noj fawm nyob ntawm no, peb noj fawm ua kev xa xyoo laus xwb, txhob mus muaj kev xav na. Lom zem tiag tiag. Tus noj li cas los muaj li na hnub no. Ob pluag qaub kua fawm nyob no. Ntoo yeej li na. Noj xav mas khi li no mas thiaj lom zem tiag tiag li. Rau cov kua no, rau cov kua no pem thiab mas. Cov kua no nqaij kua tsis txawv li cov pem os. Ntsuab Nus Yaj, koj mus pem yam pem no lawm, tha rab nav kis las nyob rau peb ntaus muaj ntxiab. Lom zem tshaj plaws, lom zem tshaj plaws. No tais diav, tais diav nyob no na. Peb nqa peb hlab tom lauj kaub tod mas los rau. Nqa peb hlab tom lauj kaub tod. Tshaib plab los lawm no, peb yuav tsis kaw, peb yuav tsis tuav leej twg npe na, peb tsuas ua tau hais tias no ces los rau lub nyaj tsis los ces tsis laib noj, txhob tu siab. Hais tiag tiag li yog. Lom zem tshaj plaws li hnub no. Tsuas yog taub ntoo no ntau mus no tseem yuav tuav kom tas no na. Lawv tuav kiag ces lawv do kiag li no xwb na. Ntxim qab tiag tiag yom. Tus hluas nkauj tus tod no mas nyob rawv no yeej tsis txav ntawm lub rooj no li na. Ho nws yog tus npaum li kas lub rooj paub no. Ntxim qab tshaj li os. Ntxim qab tiag tiag yom. Fawm tshuav ntau mas noj tab sis khoom tas xwb. Ces ntaus ke haus na, koj muab koj ntses pab nyiaj na, koj los hiav tias los haus na. Txhob